Kātaki ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Kātaki ki he Kelekele ʻEiki, Lord Fielakepa. Pehē ʻa e fakatapu ki he Nōpele Kamanofale. Fakatapu kia Pita Vela. Ka ko e Sea Tōtō Lahi, ko e Palesiteni Tangataʻeiki Tonga, ko e loto, pea ko e Sea foki ia ʻo e Kōsilio ʻaku. Fakatapu ki he ʻOkopō Fale Alea ʻo Tongatapu, Tōtō Lavafasi. Pea fakatapu ki he tau ngāue ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. Kae ʻumaʻā kitautolu kotoa pē ʻoku tau fakatahataha mai ʻi he fefine. Pea fakatapu kia Makua Uetuimate, ko e ʻōfisa kolo ia ʻo e loto. Faingamālie ʻo lava tau kau fakataha ʻi he fakataha ʻo e fefine. Hangē ko e angamaheni pē ʻo tautolu, ʻa e polokalama ʻaʻahi fakataha ʻa e Fakafofonga Fale Alea, pea mo e Fale Alea ʻo Tonga, ki he kāinga, ki he kolo kotoa pē, ki he vāhenga fili Tongatapu, ngaahi vāhenga kotoa pē ʻo Tonga ni. Koeʻuhi ʻoku maʻu faingamālie ʻi he uike kuo ʻosi, uike ni pea mo e uike kahaʻu, ke fakakakato ai ʻa e Tongatapu. Ka hili pē ʻeku vaʻa ko e fakamolemole atu ki he setuata. Koeʻuhi ko e lahi e ngaahi sū ʻoku ke tui he ʻaho ni, setuata, sea ʻo e kōsilio, e matāpule ʻo e kolo, tuku atu pē ke fakataulama mai ʻetau polokalama. Fai mai ʻetau lotu kamata, pea ko e ʻi he ʻasenita, ko e lea talitali, ko e fai ia ko ē mei he kōsilio, ka pehē haʻo tuʻutuʻuni ko e sea ʻo e kōsilio, ko e taha, fai mai ʻetau lea talitali. Pea mo ʻetau lea fakamālō, ʻi he fakaʻosinga e polokalama, ʻoku fai pē mo ia mei he kōsilio. Ka hili ʻa e lotu kamata, pea mo e lea talitali, ko e fakamolemole ki he fakafofonga, fakahoko e meʻa kuo feʻiloaki ki he kāinga ʻi he fefine. Pea ka hili ko ē te tau hoko atu mei ai. Mālō. Kātaki, ko ʻeni ʻo fasi mai ʻetau veesi, pea ka tuku ai ʻetau lotu. Fakamālō ʻi he houa mo e fakakoloa. ʻOku mau ongoʻi ko kimautolu eni ʻoku ʻunuʻunu mai, ko e ʻalu pē mo foki. Fetaiaki ʻa e tangata vaivai pea mo e māʻoniʻoni ʻo loto tatauna. ʻOku mau hūfanga atu ʻi he taʻataʻa ne tafea. ʻE mau hao atu ai kae ʻapaʻapangofua ʻa e lotu mo e hū ʻo e houa ni mo hono koloa. ʻOtua Māfimafi, mau hapai atu ʻa e fakafetaʻi ni. Mālō ki he ʻAfiona, Fongafonga Ola, Paini Tuʻu Ua. ʻI Laumālie, Fielakepa, Lupe Meitakui, mo e houʻeiki ʻo e fonua. ʻEiki fakalelei ʻa Mafua, Haʻa Matāpule. ʻEiki fakalaumālie e kau faifekau tauhi ʻo e kāinga, ʻo haʻa faifekau. ʻEiki fakalaumālie siʻi ngaahi fofongaʻi fāmili mo e ngaahi tuʻunga kotoa ʻe Paini Tuʻu Ua. ʻOfisa koloa pea mo e tauhi e fatongia ʻi he puleʻanga pea mo e kolo. Ko eni homau fakafofonga ʻEiki ʻi he Fale Alea ʻoku aleaʻi ai ʻa e lao ʻo e fonua. Mau fakafetaʻi he fakafelongoaki moʻui kimautolu mo ʻemau fakafofonga he efiafi ni. Naʻe fakamohe mei ʻulu ke mau fetaulaki mo ia, pea fai mo hono fakapolokalama. ʻA naʻe ʻikai ʻaupito haʻamau ʻalo ʻiloa te mau lave ʻi he houa mo hono koloa. Ko eni ʻOtua kuo mau ʻi ai. Ko e mataʻikoloa ia, ko e kau mai ʻa e ʻAfiona ʻo fakaola e fakaʻamu naʻe fakamohe mei ʻulu. Lava mai fakataha pea mo e kau muimui ʻo e fakafofonga mei he ʻōfisi, pehē ki he fakafofonga mei he Fale Alea, fakafofonga tuʻunga e ngāue. Mau lotu ʻe ʻOtua, teu ʻemau pōtalanoa mo e fakafofonga. Mau lotu ko e kole ha laumālie lelei, fakapulupulu ʻaki e ivi ʻo hoʻo kelesi. ʻEmau fakaʻamu ʻEiki ke paotoloaki ko e hā e lelei, ko e hā e melino, ko e hā e meʻa ke paotoloaki ʻaki ʻa e Paini Tuʻu Ua fakataha mo Tongatapu 2. Ko ʻemau lotu ia ʻEiki mo e fakaʻamu. Tokoni mai ki he ngāueʻanga e efiafi ni. Ko e vaʻa tupe te mau fononga ai ha ngaahi miniti pe houa, ko ʻemau kole, ko e ʻAfiona ke ke fakaola. Tāpuaki mai pea fakaola lelei e pōtalanoa. Ngaahi fakamaama te mau fanongoa, ngaahi fokotuʻutuʻu te mau fanongoa, ngaahi fakaʻamu ʻe fakamohe mei ʻulu. Ko e ʻAfiona pē ke ke fakakakato. Hapai lotu ʻe ʻOtua kamata ʻaki ʻa e feingaʻanga ni. Tokoni mai ʻo fakakakato lotu maʻa kimautolu. Te na ne ako mai ka mau ka lotu pea mau lea ʻo pehē: ʻEmau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ʻoku ho huafa, mai hoʻo pule, fai ho finangalo ʻi he langi pehē foki ʻi māmani. Fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu fua pē muʻa mai. ʻOua naʻa ke tuku kimautolu ki he ʻahiʻahi, fakahaofi kimautolu mei he fili. ʻA e mālohi, kolōlia. ʻĒmeni. Tapu mo e ʻOtua Māfimafi, Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie, ʻafio maʻu ai pē ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo Fielakepa mo e houʻeiki nōpele ʻo e fonua. Tapu atu Mafua Vaituimate mo Haʻa Matāpule. Tapu atu pea mo e siʻi ngaahi fofonga kotoa pē ʻoku kau fakataha ʻi he efiafi ni, hūfangaʻanga. Ko e talitauʻanga ʻo e Paini Tuʻu Ua, fetaulakinga ia ʻo e fonua pea mo e kāinga. Tapu mavahe pea mo e Feituʻu na, Toketā ʻUhila mo e Langifasi, ʻo e fakafofonga Tongatapu 2, kau ai ʻa e Paini Tuʻu Ua. ʻA pehē ki he fakatapu ki he kau ngāue tokoni. Tapu atu mo kimoutolu ʻoku meʻa mai he ngaluope ʻi he efiafi ni. ʻE fakatulou atu hē pea mo e fakatapu kakato e fonua mo e lotu. Kau fakafofonga ha lea talitali ʻiate koe fakafofonga Tongatapu 2, Toketā ʻUhila mo e Langifasi. Ko e efiafi ni, mau fiefia ke talitali koe fakafofonga e kōsilio, fakafofonga e kolo, fakafofonga e fonua, fakafofonga kimautolu kotoa e kupu fekauʻaki. Ke talitali koe ki he polokalama angamaheni ʻo e taʻu kotoa pē, ko e ʻAahi Fale Alea. Ko hono koloa, ʻo meʻa mai, Pea tau fetaiaki he talanoa lelei, ko e paotoloaki, ke ʻunu ki muʻa e lelei, he ko hono lea, meʻa lelei ko e lelei. Ka ko e efiafi ni ia, ko e koto lelei ʻoku tau fakaʻamu ki ai, ko e meʻa lelei, ʻe lelei pē ʻetau pōtalanoa ki ai. Tau mau haka he langi kuo tau, fakafofonga e houʻeiki, haʻa matāpule, pea mo e kāinga ʻeiki ʻo e Painituʻu Ua, ʻe talitali koe ʻi hūfangaʻanga. Ko e kumi hūfangaʻanga e toʻutupu mo e fonua, mo ha taha pē ʻe afe mai ki he fale ni. Naʻe pehē hano fakamohe mei ʻulu e hingoa mei ʻaneafi, Nōpele Fielakepa. Koeʻuhi ke uiui matangi ai e Painituʻu Ua. Ka ʻi ai ha talanoa ke paotoloaki ai e lelei e kāinga, ʻe afe mai ʻo hangē ha kumi hūfanga. ʻE fai ai ʻa e hiki, pea mo e fakaʻapaʻapa, tauhi vahaʻa, loto tō, mamahi meʻa, ʻo fai kotoa pē, ko e kumi hūfanga malu maʻa e Painituʻu Ua. Ko ia e lea talitali ʻo fakafofonga kimautolu kotoa. Fakatauange mo e ʻEiki ʻOtua ke ne fakapulupulu mai e pōtalanoa mo e ʻaʻahi Fale Alea, ʻe meʻa mai ai mei Kolomuʻa, ʻe lave ai e Painituʻu Ua he houa ni. Lave pē kuo ʻosi kamata mai e ngaahi feituʻu kehekehe, ʻo afe mai e polokalama ki he kumi hūfangaʻanga. Pea ʻoku pehē hono lea talitali ko e fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻe fakalaolao, fakafaingamālie, ka tau fehaʻaki he efiafi ni, ke fakakakato e fatongia naʻe tuʻutuʻunia mo palani, pea fakamohe mei ʻulu. Pehē e lea, leva lea ka tau. Efiafi ni ʻoku fakafiefia ʻaupito ʻemau lele mai ke tau pōtalanoa kāinga ʻo Kepa, ka pehē mo Sokolo. Koeʻuhi ko e ngaahi meʻa kehekehe te tau ʻalu ki ai mo e kāinga, tau ʻalu mo ʻetau ngāue, ʻoku mau fakaʻamu, pea mo fakaʻamu, ke ʻohake ke tau fai ʻetau talanoa ke tau mahino atu, pea mo fakamaama. Ka pehē ʻoku ʻikai ke puloto. Maʻa lelei ke fai. Ko ia ʻoku fakafiefia ai e kakai, ʻoku mou loto lelei, ke talitali lelei kimautolu, ke kakai ko ia. Pea ke te aha tau makehe ia ʻo e ʻaʻahi, hangē ko ia ʻoku hoko he ngaahi taʻu kimuʻa. Te mau pē ke fai ha feʻiloaki pea mo e kāinga vāhenga, ke tau talanoa ngaahi meʻa ʻoku mou fakaʻamu ke talanoa. Ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ou felāveʻi ki ai ko e ngaahi meʻa mahino pē, ʻoku mou ʻosi ʻi ai pē, ko e taʻanga fakavāhenga, taʻanga fakalele ʻetau polisi kolo, pea mo e ngaahi meʻa pē tautautefito ki he ako, ko e moʻui lelei, ko e ngoue, ko e fakatātā fakaʻekonōmika ʻo hangē ko ia, ko e ngaahi meʻa ʻoku ou fakaʻamu ki ai. ʻEtau paʻanga polisi fakakolo, paʻanga fakavāhenga, naʻe vahevahe pē ʻo hangē ko e taʻu kuo ʻosi, ki he ngaahi kosi leʻo. ʻA ia ko e kosi leʻo ʻa Kolofoʻou, Havelu, Fanga, mo e kiʻi konga ko eni ʻo Tofoa, pea mo e fakatatau pē ki he ngaahi pesi naʻe ʻosi ngāue ʻaki, maʻu ia mei he tokolahi ʻo e kolo takitaha. Ka ko e ʻuhinga ko Havelu tokolahi taha vāhenga, ko Havelu naʻa nau maʻu mo e ʻinasi lahi, ko ʻenau maʻu tokolahi. Ka ko e ʻuhinga ʻo e pō ni ko e ʻaho toko 20 kakai ʻa Havelu kuo ō mai ki he kau fakataha. Ka ko e sio mahalo ki hono liliu e konga vahevahe, ʻo fai pē tokolahi ko ē ʻo ki he ʻū fakataha ko ē ʻa e ʻaʻahi. Ko e kōlomu pē ko e tokolahi taha ʻoku ʻomai ki ʻaʻai pea ʻikai ke nau lahi taha nautolu. Fakapikopiko e kakai ʻoku ʻomai ki he hearing. Mahuʻinga foki ke fakataha ke ʻomai fakahā mai ʻenau ngaahi loto. He koeʻuhi ʻosi fakataha ai. Tau toki fanongo tautolu he ngaahi talanoa. Ko e ngaahi meʻa naʻe tonu ke ʻomai he kiʻi fakataha, he ngaahi kuki ʻomai. He ko e niʻihi ʻoku aʻu atu he ʻōfisi, he ki he ngaahi meʻa naʻe tonu ke ʻomai pea nau talanoa ʻi he feituʻu ko ē. ʻA ia ko e feituʻu eni ʻoku lelei taha ai ke tau talanoa. Ka naʻe kiʻi kehe hono vahevahe ʻetau seniti fakavahenga ko ē he taʻu ni. Koeʻuhi, naʻa ku fakatokangaʻi he taʻu ʻosi ʻoku ʻikai ke lahi feʻunga seniti ia ke lava ha ngāue ha kolo, ē. Ha ngāue kiʻi lahilahi. Ko ia naʻe ʻi ai e fakakaukau ke toʻo e foʻi seniti ʻo ʻave ki he kolo ʻe taha ʻi he taʻu kotoa pē ke fai ai hanau project lahi. ʻA ia ko e taha kilu naʻe toʻo mei he tolu kilu ko ē naʻe ʻomai ki he taʻu vahevahe. Pea ko e block project ʻi naʻe ʻalu atu kole taha mai pē ha lelu ke nau project ko hono fakalelei ʻi he fale ko ē, ʻa e tuʻunga, fale fakakolo. ʻA ia ko e major project ia ki he taʻu ni ko Havelu ʻoku mau. Ko e hiki ai, hiki ai. Ka ʻoku ou kei fakaongoongo pē ki he houʻeiki, ʻEiki Kosio, ke nau fakahoko mai taimi ke fiemaʻu ai seniti ke fakahoko e ngāue. ʻOku ou tui pē ʻoku tonu ke fai mo fakahoko. He koeʻuhi ʻoku ʻalu e taimi mo e mamafa ange e koloa laʻa, mo e ngaahi koloa kehekehe. Naʻa aʻu atu ki he taimi ko ē ʻoku toki maau ai ke fai e ngāue ko ē, ʻoku fuʻu mamafa e koloa, pea ʻikai maʻu e ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau fakaʻamu ke maʻu. Ko e meʻa ʻuluaki leva ia. Ko e hoko naʻe ʻi ai e, ko ʻemau ako ko ē mei he ʻosi, naʻe vahe paʻanga fakavahenga ia ʻosi. ʻIkai ke toe ʻi ai ha seniti ʻe toe ʻi he ʻōfisi ke tali ʻe he ngaahi fanga kiʻi fiemaʻu ia ʻe niʻihi ʻa e ngaahi kakai vahenga. ʻOku ʻikai ke lava he Kosio fakakolo ia ʻo teau. ʻI he ngaahi ʻuhinga kehekehe pē, kau ai siʻisiʻi e seniti patiseti ʻa e Kosio ke tafaʻaki ko ia. Pea ko e ʻikai pē ke tali he Kosio ia e vahenga project ko ē, ia. Ko e ngaahi meʻa kehekehe pē ia ʻoku faʻa fiemaʻu ʻe he kakai vahenga ko e ʻikai pē ke toe ʻi ai ha silini ʻe toe. Ka naʻa mau feinga holo pē tau Kosio maʻu e fanga kiʻi seniti mei he ngaahi feituʻu kehekehe pē. ʻO fakalava ʻaki, fakalato ʻaki e ngaahi fiemaʻu makehe ko eni ʻa e kakai vahenga mei he paʻanga ko ē ʻa e Kosio. Ko ena ʻe toʻo leva mo e kiʻi seniti ia, ʻo tuku pē he ʻōfisi, ke tali ʻaki e ngaahi fiemaʻu makehe ko ia. Pea ko e toenga leva naʻe vahevahe leva ki he ngaahi kosipeli fakakolo, hangē pē ko hoʻomou anga maheni pē. Lahi taha pē ʻa Havelu, hoko ʻa Kolofoʻou, hoko ʻa Panga, ʻe toki fakamuimui leva ʻa Tofoa. Ko e seniti ko ē ʻa Havelu kei maau pē, ko e tali mai ke ʻomai hoʻomou fakamatala paʻanga pea ke fiemaʻu ʻaupito he Fale Alea, naʻe kau ʻa Havelu ʻi he ngaahi meʻa naʻe fakaʻilongaʻi, fakafehuʻia mai ʻe he ʻatita, pea ko ʻene ʻatita taʻu ʻosi, koeʻuhi ko e ʻikai ke māʻopoʻopo mai ngaahi meʻa fakapepa, ngaahi meʻa fakatohi tali totongi, mo e ngaahi fakamatala pē naʻe fiemaʻu ʻe he ʻatita, ke nau fiemālie ke lava ke paasi e fakamatala ʻatita ʻo e taʻu ʻosi. Pea ko e Fale ni, Fale Alea ke kiʻi pukepuke pē seniti ʻa Havelu, kae ʻoua leva kuo ʻomai e fakamatala paʻanga, ʻave ki Fale Alea ke nau vakai ki ai, pea ʻosi kapau nau toki fakaʻatā mai leva ke tukuange mai seniti ʻa Havelu ke hoko atu hopo ʻa nau. ʻOku maau pē ʻo te mou tokanga toka ke, ʻikai ke mole, ʻoku maau pē. Ko e tali pē ke ʻoange ki he meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu mai mei Fale Alea, kae ʻomai leva ia. Neongo pē naʻe ʻi ai e kiʻi fakamatala paʻanga naʻe ʻomai taʻu ʻosi ka naʻe ʻikai fiemālie ke ʻatita he naʻe ʻikai ke maʻu e ngaahi meʻa naʻe fiemaʻu. ʻIkai ke fakaikiiki totonu, ʻikai ke maʻu e ngaahi tohi tali totonu naʻe fiemaʻu. ʻOku ou tui au ʻoku maau pē ʻa e meʻa ia, ko hono toe pē ke fakamāʻopoʻopo fakahū mai. ʻA ia ko ʻetau paʻanga fakavahenga ia. Ko ʻetau paʻanga polisi kolo hangē pē ko e taʻu ʻosi, ko e kehe pē naʻe toe kiʻi toʻo mo e ʻinasi ia, mo e kiʻi sēniti atu ko e ʻōfisi, ko e ngaahi fiemaʻu ia ʻoku ʻikai ke tōtonu mai ʻe he ngaahi pālangi ko ē ki he ngaahi peisi. Pea mahalo ʻoku mou meʻa pē ko e peisi, naʻe peisi ʻe 24 fakakātoa ʻa Tongatapu 2, ʻi he taimi naʻe tō mai ai e Kōviti, ē. Pea naʻe vahevahe 24 pē paʻanga ʻe taha kilu ko ē naʻe ʻomai mai e Kolisi Kolo. Ka pule pē peisi ki hono ʻinasi. ʻUhinga pē ki ai, hake nau meʻa, ʻe tuku pē ʻōfisi, pea nau meʻa pē ʻoku fiemaʻu ʻoku ō ange pē, fakahā ange, pea toki fai leva ʻenau ia. Pe ko ʻenau fiemaʻu ke kumi haʻanau sea, mo haʻanau tēpile, kumi haʻanau meʻangāue, kumi haʻanau pouni. Ngaahi peisi ʻe niʻihi naʻa nau fiemaʻu haʻanau TV ke pukepuke ʻaki e tamaiki. Ko ʻenau fiemaʻu fakaivia fakameʻatokoni, sikaleti, meikapa. Ngaahi meʻa pehē, naʻe lava kotoa pē ʻo, ka ko hono ʻosi pē ʻinasi peisi ko ʻenau mālōlō. Naʻe fakafiemālie ʻaupito e ngāue taukosi kātoa ngaahi peisi. Tautautefito ki Haveluni naʻe fuʻu maau ʻaupito hono fakalele e peisi ʻe 12 ʻa Haveluni. ʻI hono fokotuʻutuʻu mo e fakatouʻosi ʻa Misi Pekita Saimone Fifita ki hono coordinate e ngaahi peisi Kolisi Kolo. Pea ʻoku toe pehē pē taʻu ni, toe vahevahe tatau pē ʻa e sēniti ki he ngaahi peisi Kolisi Kolo. ʻOku ou ʻilo pē ko e ngaahi peisi ʻoku ʻosi mālōlō, ka ʻoku ʻikai foki ke loko lahi ngāue ʻa e Kolisi Kolo he taimi ni ʻo hangē ko e taʻu ʻosi. Hangē ko e taimi ko ē naʻe fai ai e fakataputapui mo e tō. Tau tuku maau pē ngaahi sēniti. Ko hono lelei ko hono toʻo mai sēniti ʻa e Kolisi Fakakolo ke maʻu Tonga ʻi he ʻōfisi. ʻA ia ko e loko hoko taimi ni, ē. Ko e taimi ko ē ʻoku koloka ai e paʻanga ʻa e Kolisi ʻo Haveluni. Naʻe mei koloka ai pē mo e sēniti ʻa e Kolisi Kolo kapau naʻe ʻikai ke toʻo mai ki tuʻa. Ka ko hono mavahe mai, neongo ʻoku taʻofi mai e silini ʻa e Kolisi, kei lele pē ngāue ʻa e Kolisi Kolo he fakatātā pē haʻanautolu ia sēniti. ʻA ia ko e sēniti ʻa e Kolisi Kolo. Pea ko e leva ngaahi meʻa kehekehe pē ʻoku fakaangi e kole, ʻoku ngaahi meʻa ia ʻoku ʻikai ke tōtonu ia mo e ngaahi patiseti ko ē ʻa e ngaahi kosilio. Hangē ko e kole ke sponsor ha kiʻi ako, ha kiʻi kulupu, ko e ngaahi meʻa fakaako, naʻe kole naʻe ʻomai ko e sponsor ni ke ʻauhi e tamaiki ako ke meʻa ʻi USP, ʻo kau ai e kau fānau. ʻA ia ko e fanga kiʻi meʻa pehē mau ngāue ʻa e sēniti ko ē ʻoku tuku ʻi he ʻōfisi fakavahe. Ke ngāue ke ngāue meʻa ko ē. Ko hono toenga ʻetau ngaahi ngāue, fakamatala ki ai ʻe au, ka ko hono fakakātoa atu, kehe pē fakamatala paʻanga, fakafiemālie ki he toenga ʻetau ngāue. Mahalo ko eni ʻetau fononga. Naʻa mau ʻi he feituʻu ʻe taha kuo ʻosi. Pea naʻe ʻohake e fakakaukau mo e laumālie ngāue ko eni he tokotaha ʻa ia ko e fakafofonga, kapau ʻoku ke loto ke ke nofo fuoloa he Fale Alea, pea ke fai e ngāue ʻo kapau. Fai ē, mo ē, mo ē, mo ē. ʻOku kau ia he laumālie ʻoku ʻikai ke u saiʻia ai ʻi heʻetau ngāue. ʻA e meʻa pehē, ko e founga ia, ko ia ia, ko e founga ia, founga ʻo Felo mo Hēlota mo e kau meʻa ko ia, ē. Te ke fai ē kau ʻoatu ē. Manatuʻi foki naʻe ʻosi ʻe Filipa fai ʻema fuʻu puta hoko. Koeʻuhi ko e ngaahi laumālie pehē. Haʻu ʻo fai ē ka mau fili ʻa koe. Ē, ʻomai ē ka mau fili ʻa koe. ʻOsi ko ē pea tau fakaʻilo leva mautolu ē. Pea neongo pē naʻe ʻikai ke moʻoni ai. Ka ko e laumālie ʻoku ʻikai ke u loto ke toe ʻasi ʻi he lolotonga ko eni ʻetau ngāue. Ko e laumālie ʻoku ou fiemaʻu ke tau fononga mo ia, ko e laumālie ʻo e ngāue fakataha, pea mo e femahinoʻaki ʻo e tokoni. Haʻu pē koe mai hoʻo fiemaʻu, mai ho ngaahi meʻa ʻoku ke loto ke fakahoko, pea tau ngāue fakataha ki ai ke maʻu. ʻI he taimi maʻu e fiemaʻu, ʻi he taimi ʻikai ke maʻu ai. ʻI he ngaahi ʻuhinga kehekehe pē. Ē, taimi ʻe niʻihi ʻikai ke maʻu koeʻuhi ʻoku nounou fakasēniti. ʻIkai ke maʻu koeʻuhi ʻoku pule kakai kehe ia ki he meʻa ʻoku mau fiemaʻu. Ka ko e ʻuhinga hono taʻemaʻu ʻo naʻa mau fai mai mo tolo, fakamanamana mai, ʻikai ke mau toe fili ʻaupito. ʻOku ʻikai ke u tokanga ki ai. Ko e fili ia ko e meʻa tauʻatāina ia ʻa e kakai vāhenga. ʻIkai ke lea tuku ko hai te nau fili, ko e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai, ke fai ʻetau ngāue ki he lelei taha, pea mo e fiemālie taha ʻa e vāhenga. Pe naʻa ke poupou mai kia au pe ʻikai, pe naʻa ke fili au pe ʻikai, ʻe kei fai pē ngāue tatau ki he fiemaʻu. Ko e foki e ngaahi talanoa ʻoku fakamahea holo mo ʻoku ʻi he ko e naʻa mou fili mo tau ai. ʻIkai ke tau ʻalu ē, naʻa ke mou fili mo tau ia. Ko e kau e laumālie ʻosi taimi ke ʻosi eni ʻi māmani Tonga ni. ʻE fai ngaahi laumālie pehē. Ko e laumālie ʻoku tonu ke tau fononga mo ia ko e ngāue fakataha. Pea mahinoʻaki, tau fetokoniʻaki, ʻi ai e meʻa te tau fiemaʻu ke mou tokoni mai ai, ʻi ai e ngaahi meʻa te mou fiemaʻu ke tokoni atu. Pea ko e anga ʻetau fononga atu. ʻIkai ke tokanga au ia ki he fili, ko e meʻa ia, ko e meʻa fakamuimui taha ʻoku fai he ʻosi ko eni ʻetau Fale Alea ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha kakai ʻe ke nau fili. Meʻa ʻoku tokanga au ki ai ko e lava lelei ʻetau ngaahi ngāue. Hā fua ngaahi ngāue te tau lava fai. Manatuʻi foki ko e palani ngāue ko hono fakalea ʻe taha ko e ngaahi fakaʻamu pē. Tuku pē palani ki he ko ʻetau fakaʻamu. ʻI ai e ngaahi meʻa ʻe fakaʻamu ʻe lava, ʻi ai e ngaahi fakaʻamu ʻe ʻikai lava. ʻI ai e ngaahi fakaʻamu ʻe toloi atu he taimi ʻe toki lava ai ʻo aʻu. Ka ko e anga ia ʻo ʻetau fononga ē. Anga ia moʻui ʻa māmani pehē. ʻIkai ke te fiemaʻu pē meʻa ko ia pea te maʻu meʻa kotoa pē ʻoku te fakaʻamu ki ai ʻi he taimi kotoa. ʻI he taimi maʻu, ʻi he taimi taʻemaʻu. Ko e ʻuhinga ia ʻoku paha pē loto ʻaki e faʻahinga meʻa. Ko hono ʻuhinga pē ko e ngataʻanga ia ʻo hotau ivi, ngataʻanga ia ʻo hotau mafai, ʻo fakakaukau mai ko eni. Ko ia, kāinga ʻo Pinakeko. Ko e fakaʻamu ki he anga ʻetau ngāue ke tau fetokoniʻaki. Tau fetokoniʻaki, pea tau ngāue fakataha, pea tau fepoupouaki. Kae lava ke fakalakalaka ʻi heʻetau vahe ʻo kolo. Langa ia fakaʻamu pea mo e. Ko e moutolu, mo tokoni. ʻI heʻetau fononga pē ʻi heʻetau ua ʻo e toʻu Fale Alea. ʻOku ou fai atu kiate kimoutolu, mālō. Mālō. Kole ke u hūfanga atu he fakatapu. Kae fakakakato e kiʻi fatongia ko eni, ke nau fakahoko atu ʻa e fakamatala ngāue ʻa e ʻōfisi fakavāhenga ʻi he pē mei he Sepitema ʻo e 2022, ʻo aʻu mai ki he Sepitema ko ia ʻo e taʻu ni ko e 2023. Pea mo e ngaahi ngāue ʻoku fakahoko ʻe he ʻōfisi fakavāhenga. Mei he ʻaho ko e Fale Alea ko ia ʻi he 2022, naʻe ʻi ai pē ʻa e ngaahi fiemaʻu, naʻe ʻosi hake e ngaahi fakatahaʻanga ʻi he kolo ʻeiki ni. ʻO hangē ko e maama sola, ko e tangikē vai, mo e ngaahi fiemaʻu kehekehe pē. Ko e hā pē lelei taha, naʻa mau lava ʻo fengāueʻaki pea mo e ngaahi hoa ngāue mei he puleʻanga, pea ki he ʻōfisa kolo, mo e ngaahi kupu felālāveʻi, ʻo lava fakakakato mai pē ʻa e ʻihi. Kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻoku teʻeki ke lava fakakakato, ʻoku mau kei fakahoko pē e ngāue ki he ngaahi kole, mo e ngaahi fiemaʻu ʻa e kakai ʻo e vāhenga. Ko e taha e ngaahi ngāue lahi ʻoku fai pē mei homou ʻōfisi vāhenga, ko hono fakakakato e ngaahi tohi fakaongoongo lelei, mahalo ko e lahi taha ko e folau, ʻo lave pē ʻōfisa kolo e lahi ʻo e ngaahi fiemaʻu ko eni. Ka mei Sepitema ʻo e taʻu kuo ʻosi, ʻo aʻu mai ki he ʻaho fakaʻosi ʻo Sepitema ʻo e taʻu ni, kuo mau lava ʻo fakakakato mai ki he kakai ʻo e vāhenga ʻa e tohi fakaongoongo lelei fakakātoa ʻe 256. Mei he 256 ko e 128 ʻa e Haveloto. ʻE toenga leva ʻe 128 ki he ngaahi kolo kehe ko ia ko ē ʻi he taʻu ua. Pea lava fakakakato e ngaahi fiemaʻu ko ia ʻa e kakai. Hoko atu pē mei he ʻaʻahi, ʻaʻahi ko ē ʻi heni ʻi he taʻu kuo ʻosi, ʻi he hūfanga. Naʻe tokotaha ai naʻe meʻa ʻo fakatalanoa ai ki he fiemaʻu ko ia ke tō ʻakau ʻi he ngaahi mataʻāfaʻanga. Sio ko ē ki he feliuliuaki ʻa e ʻea mo e ngaahi meʻa ko ia. Naʻe lava ʻo fai e feinga takai holo ʻa e fakafofonga ʻo maʻu ai e tokoni. Fakafou mai pē ʻi he MEIDECC. Ko e ʻakau, naʻa nau ʻomai e ʻakau ʻe talamai ko e 6000, naʻa nau ʻuluaki ʻomai e 3000. Ke vahevahe ia, ka talamai ko e phase ua ko e 3000. Ka ko e ngaahi ʻakau ko eni, kau ai e ngaahi ʻakau kakala tupuʻa, kau ai e ngaahi ʻakau faitoʻo. Ko e ngaahi ʻakau pē ia taumuʻa ki he coastal area, ki he ngaahi feituʻu matātahi. Pea naʻe ʻosi tō ai ʻi Haveluʻi ha fuʻu ʻakau ʻe 452. ʻI he ngaahi ʻapi tāutaha pē naʻa nau lava ange ʻo maʻu e ngaahi ʻakau. Kau ki ai pea mo hotau matāfanga. Naʻa mau ō mai fakataha ki ai pea mo e ʻōfisa kolo mo e kau ngāue ʻosi hono tō e ʻakau ia. ʻO mau lava ʻo fakahoko e ngaahi ngāue ko ia ki hotau kolo ni. Pea ʻoku kei toe pē e ʻakau ia ʻi ʻōfisi, ʻi he phase ʻuluaki. Tuʻuaki mai pē ʻi he Facebook mo e meʻa, ko au nau fiemaʻu ʻa e ngaahi ʻakau ko eni ke nau ō ʻo ʻomai pē mei he ʻōfisi. Ke hoko atu ko e kiʻi polokalama naʻe fai savea ʻa mautolu pē mei he ʻōfisi. Ki ko e ʻēlia ʻe ua naʻe fai ʻemau savea ko e meʻa ʻe taha, ʻe kau mai taimi mau ngāue, pea mo e nofo kei iiki ko ē ʻetau fānau ʻi he ako. Pea taimi naʻa mau tānaki ai e ngaahi fakamatala pea mei he ngaahi fāmili, naʻa mau ʻilo ko e palopalema lahi taha ko e nofo kei iiki ʻetau fānau ʻi he ako, ka ne fanauʻi e ngaahi palopalema kehekehe. Tautautefito ke nofo ʻi he high school. Naʻe ngāue leva e fakafofonga ʻi hono kumi ha ngaahi faingamālie ke lava ʻo fakaakoʻi ʻa e niʻihi ko eni, pe te nau fie foki ki he ako. Pea naʻe tali ʻo fakafou mai he project SPC, fakafou mai he MIA, ʻa e toko 40 ke totongi he project ʻenau ako. Kātoa, Tongatapu ni kātoa vāhenga 10, pea ko e vahevahe naʻe toko fā e vāhenga. Naʻe fai mai ʻemau fononga mo hono muimui ofi ʻaupito, hoko hotau ʻōfisi fakavāhenga ko e faiʻanga fakataha ia project ko ē. ʻO lava ai ʻo nau ʻofa mai ʻo maʻu e faingamālie ʻa e toko 17 pē mei he vāhenga Tongatapu Ua, ʻo nau ako e polokalama ako ko eni toko 40 tangata. ʻA ia ko e toko 17 Tongatapu Ua, ʻo toko 23 leva ko e vahe, ngaahi vāhenga hiva kehe. ʻA ia ko ʻetau toko hiva, nau ako ʻi he TTI, ʻi he polokalama aged care, pe ko hono tauhi ko ē kau tokoleleka, pea mo e toko valu, nau ako ʻi he Urban Lolo, ʻi he kuki, pea mo e talitali kakai. Ko e kiʻi polokalama ko eni, toko 17 ko eni ʻa Tongatapu Ua, maʻu kātoa pē ia ʻe Havelu. Ko e toko 17 pē ia ʻa Havelu kātoa. Ka ko e ʻuhinga ʻene toko 17 ʻana ia, ko au ʻoku ou ngāue he project ko eni ʻi he vāhenga ʻa Havelu, ka ko e savea ko ē naʻe fai pea naʻe ʻoatu leva ki he ngaahi kolo ʻa e fiemaʻu ko ē ʻa e project ke nau fakakakato mai e fānau. Ko e taimi ko ē naʻe tiu ai e project ia ko e toko 17 ko ē ʻoku maʻu ʻe Havelu ʻataʻatā pē. Naʻe fakahū ki he fakafofonga, ka naʻa ne tali ke ʻoange kātoa e faingamālie ko ē maʻa Havelu ko nautolu naʻa nau teuteu māʻolunga. Ko e fakapulipuli ʻo e kiʻi polokalama ako ko eni, ko e fānau ako naʻe ʻosi nofo ia pea mei he ako mo e ngaahi taʻu ʻo aʻu taʻu 10. ʻA ʻenau nofo mei he ako, ʻi ai e nofo mei he ako ki he Form 2 ko e tuʻunga māʻulalo, tuʻunga fakaako māʻulalo taha ko e Form 2 ʻi Tailulu, ʻa ia ʻoku ʻi ai e toko taha kau he ako. Ko e fakapaʻanga ʻo e ako ko eni, totongi ako kakato, nau ako, teunga ako. Pea ʻoange mo ʻenau paʻanga ʻe 100 ko ʻenau allowance ke nau kai hoʻatā mo totongi pasi ʻi he uike kotokotoa pē. Ke fakapapauʻi, he ʻikai ke nau nofo he ako. ʻOku ʻi ai ha kau faʻē, ngaahi faʻē ʻe toko tolu kau polokalama ako ko eni pea mei Havelu ni. Ko e fani ko ē naʻe ʻoange nautolu he project. ʻOange paʻanga 250, ko e vahe ia ha taha ke peipisita ha kau leka ka fakapapau te ke maʻu e ako. ʻA ia ko e toko tolu ko eni Havelu ni, ʻoku peipisita pē honau ngaahi mali ka nau vahe ko nautolu e paʻanga 250. Paʻanga 50 e foʻi ʻulu e kiʻi fānau ʻe toko taha ʻi he uike. Ke maʻu meʻatokoni. ʻA ia ʻoku ʻi ai ha faʻē ʻe toko taha, ʻe ʻofefine ʻo Vai ʻo Kopala, ʻoku ne maʻu pē faʻahinga ʻe 500 ʻi he uike ʻi heʻene allowance ko ē he ako. Ka ʻi he taimi ko ē. Ko e hili ʻenau ako he taʻu ʻe taha māhina ʻe fā, pea ʻoku nau ngāue leva ʻi he māhina ʻe tolu ʻi he ngaahi ngāueʻanga ko e teuteu ki he project. Pea ka hili ʻo maʻu ʻenau kiʻi certificate ngāue ai, ʻoku ʻave kinautolu ki Nuʻusila pea mo ʻAositelēlia, nau ō fakakakato e ngaahi māketi ʻo e project. Ka tautautefito ki he aged care, ka hili pē ʻenau māhina ʻe tolu ʻave kinautolu ki ʻAositelēlia he project. Pea ngaahi femahinoʻaki. Koeʻuhi kuo mau fai fononga mai eni he māhina ʻe fā meimei nima mei he kamata e ako, ʻoku teʻeki ke ʻi ai ha taha ʻe toko 17 ʻa Tongatapu 2 ʻe nofo mai. Neongo kuo ʻosi toe pē toko tolutolu he taimi ni mei he toko 40, kuo ʻosi nofo mai toko fitu ia, ʻo e toko fitu ia mei he ngaahi vahenga kehe. Ko ʻetau toko 17, ʻoku nau kei maʻu pē. Pea femahinoʻaki pea mo Ellen Mone, ko ia ʻoku ne, ko e pule ia ʻo e project ʻi Tonga ni. Kapau ʻe lava e toko 17 ko eni ʻo maʻu kakato ʻa e foʻi polokalama ako ko eni ʻo nau ʻosi, pea ʻe hoko atu leva e tokoni ki he ngaahi tertiary ʻo kamataʻi ʻe he TIHE pea mo e Fokololo ʻi he taʻu foʻou, ʻa e polokalama ako tatau. Fakapaʻanga ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku nau lave ki ai. Ko e taha ia e ngaahi ngāue ʻoku fakahoko pea mo hoʻomou ʻōfisi fakavahenga. ʻI he Maama Sola, ʻikai ke u toe fuʻu lave ki heʻetau Maama Sola, mahalo kuo lave pē ʻa e ngaahi ngāue ko ia ʻoku fakahoko heʻetau koloni, ke ngāueʻaki ʻa e vāofi pea mo e kōsilio, ʻi he fakapaʻanga ngaahi tuʻuʻanga maama. Kae ʻumaʻā e ʻōfisi kolo ʻi he ngaahi ʻēlia fiemaʻu vivili ke tuʻu ai ʻetau ngaahi maama. Pea mei he kamata ʻetau Maama Sola, naʻa mau ʻaʻahi Maama Sola ʻi he pō Falaite uike kuo ʻosi. ʻI heʻetau foʻi maama ʻe 20 fakakātoa ʻoku naʻa tau fokotuʻu e ʻōfisi kolo, ʻoku ʻi ai e foʻi maama ʻe ua ʻoku mate. Taha ʻoku tuʻu he ʻapo slide palo ko ē. Pea ko e kiʻi taha ko ena mei hanga atu ki he malaʻe ko ena ko ē ʻi he tokelau. Pea naʻe ʻosi ʻave pē lipooti, tala mai ʻe he ʻōfisi Sefani, ke fetongi e foʻi polo ʻi lata mo e ngāue ke ʻomai ki Tonga. Ko ʻetau tangikē vai, mahalo kuo ʻosi lave kotoa pē. Pea mei he ʻamanaki atu eni ke kakato e taʻu ʻe ua ʻetau fengāueʻaki ʻi he taʻu ni, Nōvema ʻo e taʻu ni, kuo mau ʻosi lava ʻo ʻoatu ha foʻi tangikē fakakātoa ʻe 108 ʻi Haveluloto pē. Naʻe ʻi ai e project, naʻa mau fengāueʻaki ai pea mo ʻetau ʻōfisi kolo, ʻo lava ʻo fani he project ia ʻa Nuʻusila ʻa e tuʻuʻanga tangikē, ʻoatu ki ai mo hono tangikē, ʻoatu ki ai mo hono fakatali. Naʻe lava ʻo fakaʻakiʻaki mai ai e 83 ʻōfisi kolo. 83, 84. ʻA e tangikē naʻe lava ʻo ʻange mai kāinga ʻo Vaituilua. Ko e kotoa ia e ngaahi ngāue ʻoku fakahoko pē. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu. Kapau ʻoku ʻi ai ha niʻihi, hangē ko e lave ko ē fakafofonga, ki he fiemaʻu, ko e ngaahi fakatahaʻanga eni ʻoku faʻa ʻomai e ngaahi fiemaʻu. Pea mau faʻa muʻomuʻa maʻu pē ke tali e ngaahi ke fakakakato e fiemaʻu ʻa e niʻihi ko ia ʻoku fai femahinoʻaki ʻi he loto fale ʻi he fakatahaʻanga. Ka ʻoku kei hoko atu pē ʻetau ngāue, mau kei fengāueʻaki lelei pē pea mo e ʻōfisi kolo ki heʻetau tangikē vai. Ko e mahalo ko e project naʻa mau toe fakapapauʻi ʻanenai, ʻio, ʻoku hoko atu e ngāue ki ai. Ko e foʻi tangikē vai ko ia lita 20,000 ʻe 18 pea maʻa e vāhenga. Ka ko e pē foki hono tuʻutuʻuni ʻaʻana, ke ʻomai ʻo tuʻu ʻi he ngaahi ʻapisiasi. Kae fai e femahinoʻaki pea mo e kau faifekau. Te nau tali, kapau ʻe honge vai, ʻe inu mei ai e kakai e kolo he ʻikai ke nau loka e ngaahi tangikē lita 20,000 ko eni. Kae fakaʻatā ke inu ki ai mei ai e kakai e kolo. Pea ʻi heʻene maau ia, mahalo pē ʻe fai e sio mai ki he kōsilio pea mo e fakafofonga ki hano fakapaʻanga e tuʻuʻanga ko ia ʻo e tangikē lita 20,000 ko eni. Ki he ngaahi siasi, naʻa mau ʻosi vahevahe ki he ngaahi ʻapisiasi ʻa Peluni, Tofoa, Kolofoʻou pea mo Fanga. Pea ko e mahalo ko e Siasi Konisitūtone naʻe ʻosi aʻu ange ki he tohi ʻa e faifekau, ʻi hono fakangofua, he ʻikai ke nau loka kapau ʻe ʻi ai ha taimi ʻe fiemaʻu e kakai ke ngāueʻaki ia. Mahalo ko e kiʻi meʻa pē ia ʻoku lava ʻo fakahoko atu ʻi he efiafi ni, pea mei he kiʻi ngāue ʻoku mau fakahoko mei he ʻōfisi fakavāhenga. Pea hangē ko ʻeku lave, kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻe ʻIkai ke lava ʻo fakahoko mai pe kuo tō ha taha ha tufa ha faʻahinga meʻa. Tau kei tangata pē. Ka ko e laine ko ē ki hono tufa ha ngaahi meʻa mei he ʻōfisi vāhenga, ʻa ia naʻe lave ki ai e fakafofonga, ʻoku ʻikai ke kau ai e fili Fale Alea ia. Ko e fiemaʻu, tatau ai pē pe ko hai ʻene fiemaʻu, ʻoku ʻave pē ki he tokotaha fiemaʻu. Ko e hokohoko atu ʻetau ngāue, fakaʻamu pē kole pē ʻetau fengāueʻaki fakataha ʻi he lelei fakalūkufua ʻo ʻetau kolo ni. Mālō e kiʻi lipooti mei he ʻōfisi vāhenga, mālō ʻaupito. Ko e hoko atu ʻetau ʻasenita ʻatautolu ʻi he taimi ni. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻe tokanga ki ai, fie fehuʻi, pe ko e fie fakahoko haʻane fakatangi ʻi ha faʻahinga tafaʻaki. ʻE ʻatā ʻi he taimi ni, ʻe kole ki he fakafofonga ke ʻalu lelei kae tali e fehuʻi, pe ko ha fiemaʻu ʻa ha taha. Mālō. ʻAi mā, meli he fiefia pē ko tau e fē tau lō. Fakatulou atu pea mo e fakatahaʻeiki, fakatapu atu ki he fakafofonga. Kole fakamolemole atu mei he finemotuʻa ni mei he fatongia naʻe fakakounaʻaki ʻaki au. Ko e tupunga pē naʻe lahi e kiʻi mavahe atu kae fai hoku lelei taha ke fakamāʻopoʻopo ʻa e ngaahi receipt ko e ngaahi ke fakakakato kae fakahū atu. Ko ia pē, mālō. Fakatulou atu e haʻafanga mo e fakafofonga. ʻOku ou fiefia lahi he pō ni, ʻi he ʻomai ngaahi palani kātoa ʻi he fenua. Pea ko e toe fakaʻofoʻofa e meʻa kātoa, pea ʻoku ou poupou au ki ai. Neongo e siʻi vaivai hoku sino, ka ʻoku ou loto ʻa e meʻa kātoa ʻoku ʻi ai. Pea ʻoku ou fakamālō atu kātoa. ʻOku ou hūfanga atu kau fineʻeiki. Fakafofonga, ke tuʻu pē koe ʻi he vāhenga Havelu. Tau siʻi ʻilo au ko e hoʻo keisi. Pea ʻoku ou fakatulou atu koe. Mālō. Fakalotolahi kimautolu ʻi he fonua. Mau siʻi hala moʻoni. Pea ko ia ʻoku ou fakatangi atu. Mālō ʻaupito ē. Fakatapu pē ki he kelekele ʻeiki ʻo Haʻa Havea. Fakatapu atu eni he houʻeiki. Fakatapu kia Mafua Pipiavela. Fakatapu atu ki he kau faʻē ʻoku tau kau he efiafi fakakoloa. Fakatapu atu ki he fakafofonga. Fakatapu ki he ʻōfisa kolo, he kau ngāue ʻōfisi e fakafofonga. He efiafi ni ʻoku tau kaungā kau ʻi he holo ko eni, ko e talanoa melie ʻi he ngaahi fokotuʻu mo e ngaahi ngafa fatongia ʻi Fale Alea. ʻO hangē ko e lau ko ē fakafofonga ʻoku hangē ngali tasisi e efiafi ni. Fakafofonga. Ko e tasisi ko ē efiafi ni ko e sai ngāue ko ē mei Fale Alea. Kapau naʻe ʻikai ke sai e ngāue mei Fale Alea, ʻoku ou tui ʻe fonu e fale ni. Ke ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻe fakafehuʻia. ʻI ai ha meʻa ʻe ʻeke. Tuʻu pē eni ko e poupou atu ki he ngafa fatongia ʻoku fai mei Fale Alea. Mālō e kei maʻu ivi. Mālō hono manatua mai kimautolu. ʻI ai pē kiʻi meʻa ʻoku tokanga ki ai fakafofonga. Ko homau faaʻi ko eni ki tahi. Ko e kiʻi paaka pē naʻe ngaohi pē he fakafofonga ko eni kuo mālōlō. Pea naʻe ʻi ai mo e fanga kiʻi ʻuhila naʻe fokotuʻu pē he fakafofonga fakahanga ki tahi. Mahalo ko hono ʻuhinga pē ke tuli ʻa e kakai ʻoku ō mai ʻo pauʻu holo ai. Ka ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi maama ʻoku mate. Ko e tautautefito ki he pō Falaite, nofo pē ai he ko e peisi 4 ʻoku tuʻu ai. Ko e meʻa ʻoku ʻi ai ko e foʻi maama. ʻOku ʻikai ke lata mai ki ai e kau kona, ʻo lata nautolu ki he foʻi feituʻu ʻoku fakapoʻuli ʻo fai atu ai ki he senitā. Tau fai meʻa longoaʻa mo e ngaahi meʻa kehekehe. Ka ko e kole pē fakafofonga, naʻe ʻi ai ha tokoni atu naʻa lava toe fakaulu ha foʻi ʻuhila. Mo kole atu ki he kau ʻōfisa melino ke kau mai mo ia hanau tokangaʻi he ko e kuonga eni ia kuo faikehe ʻau tupu ia. Ko e kiʻi meʻa pē ia fakafofonga mo e poupou atu ki he ngāue kuo fai, leveleva e malanga ʻoku tatau atu. ʻOsi lea te pō. Maama ʻuhila. Naʻe pipiki pē mo pō. Seve ko ʻeku note ʻe pele ke mau toe sio ki ai mole. Pele paʻanga mo e potungāue ʻuhila ke nau sio ki ai ke nau. Maama. Kole ke u hūfanga he fakatapu kae ʻai e kiʻi fakahohaʻa ko eni. Ko e ʻuluaki pē, ko e kiʻi fakahohaʻa te u fai ko e kiʻi ongoongo pē mei he ngāue fakakosilio ʻa e kolo, ʻe fakafofonga. Moʻoni pē ʻoku kiʻi toe ngaahi fakakakato e lisiti ki he sēniti faka-Fale Alea ke hū mai. Ka ko e mau ngāue fakakosilio he taimi ni, ko e kiʻi seivingi ko ē naʻe fononga mai he ngaahi taʻu kimuʻa. Ko ia naʻa mau lelele mai mau pō ako. Ka ko e ngaahi palani ngāue ko ē ʻa e kosilio ki he kolo, ki he ngaahi kupu kehekehe ʻo e palani, ko ia ʻoku kiʻi fakatatafe. ʻUhi kae toki hū mai e sēniti ʻo e Fale Alea ke toki fakakakato. Ko e kiʻi ongoongo pē ia ko e ako ko e mataʻikoloa. Ka naʻa ku faleʻi pē mau kau kosilio. Tau feinga ke fakakakato e fiemaʻu ʻa e ʻatita. Ka ʻi heni pē te tau ala ki he kiʻi reserve ko ē naʻe saving mai he account kosilio. Naʻe pē hono taumuʻa ki he ʻuhi ko e faʻitoka e kolo ni ʻoku ʻalu ke ʻikai toe maʻu ha kelekele ki ai. Ko ia eni mau lolotonga ngāueʻaki. ʻE lele pē pō ako. Neongo ko e palani ia ki he kau pekia. ʻOku mahuʻinga pē ke ʻuluaki muʻomuʻa pē palani ki he moʻui. Pea ko e ako ko hono poutuliki. Pea naʻa ko e tala ia e kolo ni. Ko hono nofoʻi, ko e ōmi ʻa e kakai mei tahi ko e ako. Ka ʻoku fai māfana, ʻe Pele pea pehē kia Kevin, pea mo Taisia, fakalele fakataha fiemoʻui, mo eni, pea mo Talipaea. Ko e ngāue fakakosilio ia ʻoku lolotonga lele he taimi ni. Mālō atu pē Sea ʻi he poupou mai. Kapau heʻikai ha poupou mei he ʻōfisi fakafofonga mo e Fale Alea, ʻikai ke ʻi ai ha ʻuhinga e kosilio. ʻIkai ke ʻi ai ha nifo ia ke ʻuʻu. Pea mālō atu he poupou. Pea mālō he kei pukepuke mai e puleʻi lelei e sēniti e kau polisi kolo. Hono moʻoni ʻo naʻe Sea ʻoku faʻa ʻalu pē kau polisi kolo ke kaikai haka ka ʻoku ʻikai ke faʻa ngāue ia. Ke fakamālō pē hoʻomou kātaki. ʻOmi pē ke mau fai atu pē ngāue ni. Neongo ʻa e tōnounou. Ko e mahalo ko eni ʻoku ʻosi ʻi loto pē ia he palani fakalūkufua, Sea, ʻe tokoni pē haʻo kiʻi fakamaama ai. Ko e ʻīsiu lahi foki ʻo hotau fonua, ʻa e faitoʻo konatapu. Pea naʻe fai e fuʻu fono fakafonua, hāʻele mai e tuʻi ki ai. Ka ʻoku ou fakaʻamu au ia ʻe Sea, ke ʻi ai haʻatau palani ʻa Tongatapu 2. Lele pē ia. Tala mai ʻoku fai he siasi, tala mai ʻoku fai he kupu fengāueʻaki. ʻAi ha seminā ʻo lelelele vilovilo pē ia ʻi Tongatapu 2. Talatalanoa he meʻa ko eni mo hono kovi. ʻOku lahi e palopalema ʻoku hoko tonu ʻi Tongatapu 2, ko e foʻi ʻīsiu ko e drugs. Kapau ʻe lolotonga pē e kalapu, ʻa e fale kalapu ko eni he Tuʻapulelulu, kuo hū mai e kau fakalele seminā, kiʻi taʻofi hifo ai e kau faikava, kae ʻai haʻanau polokalama ʻo fakamatalaʻi. Ko e anga e sio ʻa e kanoʻimata ʻo e tangata ifi ʻaisi. ʻOku ʻikai ke nōmolo, pea fakamatalaʻi mo e kovi, ke toutou tala mo kailangaki e meʻa ni. Ke ongoʻi ʻe he kolo mo e faiʻanga fili, ko ʻetau ngāue mahuʻinga ke taʻofi e drugs ʻi hotau vāhenga fili. ʻA ia ke vilo ia. Tongatapu 2, ʻoku lele ʻene seminā ʻaʻana ia, tuʻo taha pe tuʻo ua ʻi he taʻu. Vilo he ʻū feituʻu ko eni konisititiueni ke fai. Koeʻuhi he ko e koloa ko eni ko e moʻui, kuo uesia tamaki, fakaʻatamai, fakafāmili, fakalaumālie, fakasino ʻe he meʻa ko eni ko e drugs. Ko ia e kiʻi fakahoko atu e kiʻi meʻa ko ia, Sea. ʻOku fokotuʻu pē ʻemau palani ko ē ʻamautolu e counter drugs ʻi he strategy ko ē Kosilio. Ka ʻoku ʻikai ke ivi lahi feʻunga ia. ʻA ko ʻetau fekauʻaki, kapau ʻe toutou tā pē fafangu, pea toutou fai pē ʻa hono kalangakiʻi, pea tau fai ʻa hono ngaahi polokalama ʻe tokoni ki he puleʻanga, tokoni ki he ngāue ʻa e Fale Alea, tokoni ki he vīsone hau e fonua, tokoni ki he kolo. He ko e tsunami ko eni ko e drugs, kuo tau melemo kitautolu ia. Heʻene toutou fasi, pea fasi, he taimi kotoa pē, ʻi he feituʻu kotoa pē hotau kiʻi fonua ni. Ko ia Sea e kiʻi fakahohaʻa ia. Kapau kuo maau haʻano palani, pehē kuo toe duplicate ʻi ha ngaahi feituʻu, fakamolemole atu. Ka ko e anga pē maʻa e fie tokoni ki he maʻumaʻuluta mo e lelei e ʻunuaki ʻo e ngāueʻi ʻa e kolo mo e vāhenga fili Tongatapu 2. Mālō e maʻu faingamālie. Ko e fakamālō atu ki he fakakaukau foʻou ko eni ke ʻi ai ha ngāue ʻa e vāhenga ki he kau ako tau ki drugs. Sai pē tuʻu ʻo sio ki ai, ngāue ʻa e task force ia ʻa e vāhenga ki he kau ngāue fakataha. Ke ʻikai ke tokanga mai ki ai. ʻOku kau ia ngaahi fakakaukau lelei ʻaupito ia. Ke mau foki ʻo tau ngāue ke fakahoko. Kiʻi talanoa pē ki he kole ko ena ʻe fakahoko, ʻe fakahoko ena ʻe fai ki he Apela ki he fiemaʻu ha seminā fekauʻaki mo e drugs. Naʻe ʻi ai e kiʻi NGO naʻa nau fetuʻutaki ki he ʻōfisi. Mahalo ko e kulupu ko eni ko e kau, ko e niʻihi eni naʻa nau toki uesia he drugs, naʻa nau uesia he drugs tau lahi. Kau ai e niʻihi naʻe fakatoki mai ki ʻUlu. Ko ʻenau nau kole ha faingamālie pehē ni ke nau hū mai ki he ngaahi kolo ʻo e vāhenga ʻo fai e ngaahi seminā ʻi he toʻutupu pē. Ka naʻe hū mai mo ʻenau kiʻi kole ʻanautolu ia fakaivia ki heʻenau transport, meʻalele ko ē ke nau ʻalu holo takai holo ai mo e meʻa. Ka ʻoku fakatupu fakakaukau e fai ki he Apela. Ko e meʻa pē naʻa mau kole kia nautolu ke kiʻi ʻoleva ai, ka mau sio ki he foʻi sino ʻoku ʻi ai ke nau fakahoko e polokalama ko eni. Pea fengāueʻaki pea mo e ʻōfisa kolo pe ko e kōsilio ki hono fokotuʻutuʻu e ngaahi feituʻu ko ē ke ō mai ki ai, ʻoku ʻi ai ha niʻihi ai ke ʻalu ki he seminā. He ko e kapau hangē ko eni, ko mautolu, kapau te mau ō mai mautolu ʻo ui e fakataha. Ko e fakataha eni ʻoku mahuʻinga ange e kiʻi meʻa ko ē. ʻOku tau toko nima ngāue pē tautolu. Ka ʻoku ou tui he tau fengāueʻaki fakataha e kōsilio, ʻōfisa kolo mo kimautolu, ke fakatahaʻi e toʻutupu pe ko e kakai ʻoku feituʻu ke fakahoko e seminā. Ka kuo ʻosi ʻi ai e meʻa pehē kuo ʻosi kulupu pehē kuo ʻosi volunteer mai ke fakahoko e meʻa ko ia. ʻE Pipe Vena, mālō. ʻOku ou tānaki atu ki he meʻa naʻe lau ki ai ʻe Pei. ʻOku ʻi ai pē foki ʻemau kiʻi NGO ʻamautolu ʻoku mau ngāue ki ai. Ka ko e ngāue ki he kau tīpota. Mau tokangaʻi e kau tīpota mo sio ʻoku ʻikai ke nau toe foki ki he moʻui ko ē naʻa nau ʻi ai. Pea ko e tokolahi foki kinautolu ko honau faiva eni taimi ko ē naʻa nau kei faihia ai e drugs. Pea ʻoku lahi atu ke nau ʻilo nautolu mo nau taukei ki he ngaahi meʻa ko ē. ʻE lava pē ke u ʻai ke kulupu ko ia, fakataha mo e. Naʻe kiʻi tuku pē kulupu ko ē naʻe kai e pele kau sio. He ko e faʻahinga foki naʻa nau ʻosi ʻi tolitoli, kau ke nau ʻatā mai mei tolitoli ʻo fokotuʻu e kulupu ko ē. Ke toe follow up ange kulupu, pe ʻoku nau kei lele pehē pē. Naʻa ku ʻai nautolu ke fakaivia meʻalele ke nau toe hoko atu nautolu ia meʻa kehe. Ka ʻe fai ngāue ki he ongo foʻi kulupu ʻe ua kehekehe, te mau lava ʻo feingaʻi mai ke ngāue fakataha mo tautolu ki he tafaʻaki ko ia. President. Ko e ʻai ke ue ke au e te ko ena e hopo ko ena e. ʻIo. Mālō atu. Mahalo ko e kakato ia ʻetau polokalama pe pōtalanoaʻaki he efiafi ni. Pea ko e fuataha lelei, pea melino ʻoku tau fakahoko ʻi he efiafi ni. Pea ʻoku hā mai mei ai ʻa e fengāueʻaki lelei ʻoku tau fakahoko. ʻIkai ke ʻi ai ha ngaahi loto tāngia, ʻikai ko e ngaahi pō fatongia ʻoku tau fefuaʻaki ki hotau koloʻiki. Ko e fakamālō atu ai. Ko e efiafi Pulelulu pē Sea Kosilio, ʻoku ko e konga ia ʻa e ʻaʻahi ʻa e Fale Alea, te mau ʻi heni he pō ako. Ke fai ha ʻokai ʻa e fakafofonga pea mo e ʻi he Fale Alea. Ke teke ʻoku tau fai ki he ako ʻetau fānau ʻi hotau kolo ni. Te mau ʻi heni ai ʻi he pō ako ʻi he efiafi Pulelulu. ʻI he mahalo ʻi he taimi 7. Mau ʻi heni he pō ako. Ko ia pē, kole atu pē ke fakahoko mai ʻetau lea fakamālō, pea fakaʻosi mai pē ʻetau polokalama. Mālō. Mālō atu pē mo e tala fakatapu, naʻe kamata ʻaki, fakafofonga e fakamālō e efiafi ko eni. Toketā ʻUhilamoelangi Fasi ko e fakafofonga Fale Alea ʻi Tongatapu 2, kau ai ʻa Paini Tuʻua. Fakafofonga atu e houʻeiki, ʻa pehē ki he fonua, ʻa e fakamālō he lava e meʻa mai he efiafi ni, fai e pōtalanoa faka-Fale Alea, pea mo kinautolu faingamālie ʻi kumi hūfangaʻanga he efiafi ni. Ko e fakahua foki e fakahoha naʻe fai ange ʻanenai. Lelei pē hoʻomou ngāue mei ʻōfisi mo e Fale Alea. Ngali kuo toka mālie pē kāinga ʻeiki ʻo Paini Tuʻua. ʻOku pau naʻe tokatāmaki mahalo nau tokolahi heni ke nau ō mai ʻo ʻeke ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke nau mahinoʻi. Ka ko eni ʻoku ngali toka mālie pē, pea ko ia e efiafi ni. Kole fakamolemole atu ha fakafōtunga ʻoku ʻikai tuha pea mo e efiafi mo hono koloa. ʻA ʻoku mau houngaʻia ʻi he tuku taimi, ke kei tauhi mai mei Fale Alea e fekauʻaki pea mo e vāhenga fili, ʻa ʻoku kau ai e painitu 2. ʻA ia ʻoku mau fakafofonga atu ai fakataha mo e ʻōfisa kolo, ngaahi tuʻunga he kolo, haʻa lotu pea pehē ki he haʻa tauhi fonua, haʻa matāpule, pea mo e siʻi ngaahi fofonga ʻi fāmili kotoa e painitu 2. Fakamālō, mo e mau talamonū atu, mālō e pukepuke ʻa Fufula, ngāue fakafale alea. ʻOku mau fanongo atu pē ki he ngaahi alea lelei ʻoku fai, mau fanongo atu pē ki he ngaahi fokotuʻutuʻu ngāue, ʻoku aʻu mai pē hono ola. ʻA ia ʻoku mau laumonū mo lau tāpuaki ai. Ko ia fakatauange mo e ʻEiki ʻOtua, ʻoatu ʻi moʻou, naʻa pehē ki he kau ngāue mei he ʻōfisi ʻo e vāhenga fili, ngaahi poupou kotoa pē. Siʻi pē ke fakamatala ia. Lahi ʻaupito e ngaahi fāmili ʻoku nau talaloto mai, ʻoku nau fou atu. Pea fakakoloa kinautolu he meʻa ʻoku nau maʻu. Ngaahi kole ke fai ha poupou mai, koeʻuhi ko haʻanau fiemaʻu fakatāutaha, fakafāmili, koeʻuhi ko e fakalakalaka ki muʻa e ngaahi moʻui ʻo e kolo. Ko ia e fakamālō, hoko atu ʻetau ngāue, pea mo ʻetau tuʻamelie pē, he ko e ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau laumālie. Pehē ʻa e talamonū, mo e fakafofonga e fakamālō ʻo e polokalama lelei he efiafi ni, fakakau fakataha pea mo kinautolu meʻa mai he ngaluope. Ke tau lotu tuku. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi atu he tōmui ʻo e pōtalanoa he efiafi ko eni. Naʻa ke ʻafio maʻu ai pē ʻo ʻikai ha liliu pe ʻata ʻo e femaliuliuaki. Mau nō atu laumālie ʻi he kamata, ke kau mai ʻiate kimautolu. ʻE fakatahataha e kāinga ʻo Melino, ʻo e fakaʻilonga lelei ia. ʻO e fakaʻilonga ia ʻo e nofo ʻoku ola lelei e ngāue, pea mo e loto, mo e ʻamanaki. ʻA ia ʻoku mau hapai atu e lāngilangi ʻo fakafoki ʻAfiona. ʻOku kole ki he ʻAfiona ke fakapulupulu mai ʻa e tamaioʻeiki, pea mo e pole ngāue ʻoku fai, koeʻuhi ko e ngāue fakafale alea. ʻOmi ivi moʻona, ʻomi kātaki, ʻomi maama. Hoko atu ʻaki e ngāue, hapai fakataha atu mo e kau ngāue he ʻōfisi ʻo e fakafofonga. Mautolu kotoa e kolo he efiafi ko eni, ʻōfisa kolo ē, mau lakanga ʻi he kōsilio, kau tangataʻeiki ʻoku lava mai mo e kau fineʻeiki. Mautolu kotoa pē he efiafi ni ʻoku mau ʻi kumi hūfangaʻanga. Tāpuaki mai ʻOtua ka mau ka mātuku he efiafi ni. Mau mātuku lelei pē mo e ʻAfiona. Maluhao mai kimautolu he pō ʻoku maluʻaki. Fai homau maluʻi mei loto langi. Kelesi homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, fetuʻu mai e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu ʻa e ʻaloʻofa, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kātaki ʻo kiʻi ʻunu mai pē mei lava ʻa tau kiʻi laʻitā, kātaki. Kātaki mai pē ke fai kiʻi tā, ʻo fai kiʻi tā ngāue. Laka muʻa tau ia ki he vave. Tō ho si e ke. Wala ma si e ke. Mālō. Mālō.